खुलुमका joto tipra hasni rangsakni takuk tei bukuk sorokno tini bo haina hai lamsoko norokno tipra notice news channel ni hasingtwi tini ang norok bagui especially video tubi phaimani hingke omose koroksa 16 bosorni chwrai takuk Rahel Deborma lai thangnai 2024 December talni hoite bo thongarok klaiui saksori hamyangmani o swngchani buini nojor haikeba buini hamya bini sago kobolmani bagui bo tini swk porjonto bini sakmang kaham wngui bachai maiangui tongkha pia bini nukhungni bini ama hijaknai song haikeba bufa hijaknai song jaga jumi phalui nokni tongkrui untok phalui borok naimang tini swk jora phai sokpaika yaba lai thangnai 2024 BC December talni hoite tini swk jora tini 2025 BC September puila chengramani din tab swk jora o takuk Rahel Debormani o swngchani nojor hamya buini manjagui klaiui saksori hamyangui tongmarokno tabukbo bini nok nukhungni bini guardian hijaknai rok hamri maiangui tongkha nukhungni joto puntok rok phali paibaikha doctor rogo thangbaikha operation rok khaibaikha bebak no khlaibaikha motai atai khlaibaikha yaba tabukbo o takuk 16 bosorni omor Rahel Debormani bini saksori no tabukbo bosari mayakhu kaham khlai mayakhu hingke oboni bagui ang tini sanmo sungo o takuk Rahel Debormani bini nok nukhungo bini ama babu song belai kheno gorib tei belai kheno bigra o swngcharo buini nukhungo thangui samung tangui chaya hingke yaba bohogo mai klaiya yaba omahai jorao tini bini nok nukhungo koroksa bwsa rogi klaijak 10 mas kaui tongkha yaba bini nukhungo bini buma bufa hijaknai rokni bokhorogo haikeba borokni wansubungo bahai rok ma tongkhona to tongthokona na khaksangui ta tongkhona yaba tini salsa chaya khai tongphano nukhungo jodino bwsa bwtwini sakao ruksuk tei kotor hamya sitra rok phaiya hingke salsa masa phano nukhungo khaksanglai tongo yaba tini borokni nukhungo belai kheno khaksangma kwrui belai kheno tongthokma kwrui tongkha tamni hingke nukhungni bini sajla hijaknai takuk Rahel 16 bosorni omor tini saksori hamya thongarok klaijak yaba ang norokno puila on saka je khainata khaika puntok phalui naikha ochai khama nahaka doctor rogo thangka operation rogo thangka yaba mungsa kamliya aboni bagui no tabuk o tipra hasteni joto tipra sa lukurong thanio kaisa omono koinani musungo norok takuk Rahel ni bagui jara prathana khaina musungnai rok surina musungnai rok norok suri jabaidi tamni hingke o hayung kotormao bini sakmang bini lakma tei kisisa phano tongui o naithok swngchasano nugui thangnani bagui norok o takuk Rahel Debormani bagui norok jotono prathana haikeba suri jabaidi tei kaisa 2 number hingke norok jodino norokni bwkhao hamjakmung tei khairomung tongkha hingke borok monisu hwnui angbo khoroksa borok nei norok jotino norokni bwkhao maya khairokma hamjakma
tongka hingke norok o takhuk 16 bosorni rahel no norok kisisa suba jabaidi ani rangsakni takhuk tei bukuk song tamni hingba bini nukhungo belai kheno bigra ni silaifano tei bo bigra aboni takhuk tei bukuk song hingke norok jotino hamjagui tongo hingke norok khairogui tongo hingke nongni bwkhao norokni ishorni hai hamjamung tongo hingke norok o takhuk no kisisa khoksa phano khongnui phano norok kisa suba jabaidi aboni takhuk tei bukuk song video ni screen no gpay number rijak tongo norok tomung no chubanani musonga hingke norok khairogui tongkha hingke yaphanani musungui tongkha hingke norok o gpay number tui masa puisa phano 10 puisa phano norok kisa suba horjabaidi tamni hinba je borok suba nai je borok buino yaphanai bo masa yangya manung yangya je borok no hamjaknai je borok no nainai je borok no yaphanai a borok tei sarsa bo o hasakao gothang tongui manai khapani takhuk tei bukso phiaba norong thanio bikha sania norong thanio mungsa sania ka tamni hingke norongni hamjakmung norongni khairomung no se sano bini nog nukhungni borok phiaba borok tini nukjaknani nailia tamni hinba ani bisingtui no nung kaisa announcement haikaba kaisa saklaimung reui ridi tini samabai ang tini angni je sakphangno nukjagui norong thanio o video no tubui maphaita aboni takhuk tei bukso ge norok khanabai khana chini takhuk koroksa rahel 16 bosorni umor bini address haikaba bini tongthai hingke khwai tulasikor RD block by khobjak purbo tokchayani andaro bini thai haikaba bini tongthai hingke bo tabuk belai kheno serious hamya buini nozor bai sago kalaijak buini hamya bai sago kalaijak aboni bagui no norok kisisa lepsa lemnui norok yaphanani musungui tongkha hingke rangsakni takhuk tei bukuk song jara bwkha kaham jara hamjakma gwnang jara khairokma gwnang jara musungma gwnang norok jotino nong bwkhao tongkha hingke norok khoksa phano suba jabaidi masa puisa phano suba jabaidi 10 puisa phano suba jabaidi phiaba norokno ang haino hai paithakko sana musungo norokni o suba suno norokni o sanmung no abo bikha sania tamni hingke norokni hamjakmung norokni khairomung se manani musung jago oboni bagui no norong thanio ang obono paithago sanani musungo tei norok sawi mangkhana tei khanabai khana bini nokni kahini haikaba bini buma bufasongni boma hai tei borok bahaike sa tei bahaike nung ang norokno puilano sikangono norokno sawi dikha hingke amsung sinai dinini video norok o video no puilan simi paithak jora norok choyawi naitongman bagui norokno paiphlaiya haino hai paithago jotono no khulum